The Scrap Entertainment. Uyasikie kwa mengine, usiyasikie kwa mtu ambaye unamjua. Kifo una huruma kwa kweli. Yo G's, rest in peace my brother, rest in peace. Je te reverrai dans l'autre vie. Ouais, je te reverrai dans l'autre vie. Nigitondo giteye ubwoba, numva inkuru yinca mu Kongo, watabubona oya intwari ntizigeze ziramba kw'isi nawe Gizebi mwana wa mama oya ntiboramvye. Rest in peace bro. Warufisi ndoto narifisi ndoto zirenze, warufisi ndoto zo gukora umuziki ugere kure. Yabaye nk'itara rizimye udusiga mu gahinda, limetutoka tabasamu, mcheshi umetutoka, uwepo wako tuna hamu, nakukumbuka daima. We wish you rest in peace, God who is, we love you more. Yeah. Kifo ni kama basi na abiria ndo sisi, na kila mwanadamu kaumbwa na basi lake. Tatizo tu ni kujua wapi, lini, sangapi laweza likakukuta. Leo awasoja Gizebi katutoka, zake wasanii machozi yanadondoka. Sina cha kusema zaidi ya rest in peace. Ulitupenda sana, tukakupenda sana, ila Mungu kakupenda zaidi. Zaidi tuwakilisha vyema, ukawa mfano mwema. Brother lala salama. Gizebi wari ntwari none uradusitse, ruhuka amahoro nzokwama ndagusengera. Wakoze vyinshi mu muziki ndundi, wamanura kenshi ati wari tuzogera kure. Ico uzokora cose uzokwame bubaha bakuru. Siamini kwamba umekufa bali umelala, safari yetu sote ni umetangulia. Tutakukumbuka daima, ni kweli machozi yanatuelemea. Mungu wakulaze vema uko umeelekea, pumzika kwa amani brother. Safari ndefu imetufunza mengi. Rest in peace Gizebi, inkuru yica mugongo mu gatondo bugica. Yuko Imana yagukunze igukunda kuturusha, bitugora kwakira, bitugora kwigumya. Udusize mu mubabaro, agahinda nukuri twagukunda. Inshuti, abagenzi, umuryango tuzoguhoza ku mutima, umusurizina tuzosubira kubonana. Intwari ntipfa ahubwo irasinzira, Gizebi iruhukire amahoro. Wari kirumara, Imana ikwakire nagasaga. Urukundo n'ubugwaneza nivyo vyakuranga. Rest in peace Gizebi, me say rest in peace Gizebi, rest in peace in paradise. Umeondoka bato mapema, umetuachia simanzi, pengo lako halifutiki. Gize tutakukumbuka Gize tutakukumbuka daima milele, ulale salama. Moyo unaumia, nafsi pia yangu inalia, na hapo ndipo napamini kwamba hii dunia kiukweli ni njia. Umeacha usia, rap kamili ni harakati, sio kumind chat. Mwana harakati mwenye imani, wepo wako we indana fani hii. Wengine mengo wamejifunza kupitia we, hakuweke pema Maulana, mtu wangu wa maana Dr. Jamie kina masiri. Ndikuchuri nimba binaniye kuririmba, I say why mvuze more mvuze more muryango, amosozi kubawe, umunezero kumana. Ukiwa ubuzima budashira, iyo
ndavya kahise kawe nibuka ubwitonzi bwawe nkaca mbona nawe uzoza nkawe wari intore intwari ruhuka amahoro wari intore intwari ruhuka amahoro. Yo, ilikuwa saa 9:30 hiyo siku nilipopata foni kutoka kwa shemu lake, anaongea kwa huzuni huku analia, ananiambia T-Max Jize tuko naye tena. Moyo ulinienda mbio, ghafla nikastuka, sikuamini machoni mwangu, nikaisi kama naota. Hivi mwanetu kabisa ndo natutoka, mipango yote tuliyopanga leo hii inafutika. Nenda mwanajeshi, daima takukumbuka, na pengo lako sijui kama litazibika. Yale mazuri yako yote tutayaenzi, na sisi tunakuombea dua njema kwa Baba Mwenyezi. Amen, amen. Imeandikwa wazi, wewe Jize situfate nyuma, kifo ni sahani sote tutaikulia, familia watoto twakulilia, ulale pema. Ni kweli ulikuwa bize Jize B, ukukusudia kutuweka machozi, ulitamani sana kubaki nasi, lakini Mungu ndiye ameweka choice. Maombi yetu yazunguke, yawape nguvu na subira tele, ingawa majonzi yametanda kawingu zito angani. Inabidi tukubali kilichotokea, maana kwake sote si tutarejea. Pumzika salama, pumzika salama. Ndazi uyu muti udarura, mukuno dukurura amarira, mu mitima bikatugora kwakira. Msiba lotokea kwetu ni majozi, umetuachia simanzi, ingawa kifo ni daraja wote tunapitia, ila inaniuma sana bro, umetangulia. Rest in peace Jize B, kini kabako Rutwambura intwari urufu, rutwambura abakunzi, warekera umara umuryango, wari inkerebutsi mu kibano, ugacisha make iruhukira amahoro. Nibwo butima tuse niyo tujani agera tuzigira, ariko twizere yuko umunsi umwe tuzobonana. Leo naimba ariko umutima uri kucura intimba, ijwi riri kujogomera amosozi akankoroka, Uburundi bubuze intwari kuko izitaramba. Ukurikiye canco, ukurikiye canco, ukurikiye matata. Ewe rufu iyube rushira isoni, iyo ubundi wari kurindira udusize mu marira. Jize B, ijwi ryawe riracumvikana mu gacerere, ntituzokwibagira, ntituzokwibagira namba. Rufu kibi kiruta ibindi, watwaye benshi none n'uyu uramucanye, ariko urihenze uyu ntazopfa kabiri, utwaye umubiri. Umuziki wiwe uzokwama mu mitima yacu, ntaco wokora wazimangane. I can't believe you go, japina choma moyo, amekupenda dialo. Rest in peace my bro. Tunaomboleza, tunalia ho, tumekupoteza Jize B, tutakukumbuka daima. Tulikupenda sana, ila Mungu kakupenda zaidi. Wari umugabo w'ijunja n'ijambo, udusigiye amarira, udusigiye imibabaro,
R.I.P. Jesus boy, R.I.P. barayamaze w'intwari n'iziramba kize buragiye uzuhurirayo aheza mw'ijuru aheza mw'ijuru twahoranye kenshi kandi kuva kera twasangiye byinshi erega wari umuvyeyi wanje rest in peace Jesus be rest in peace Jesus be tegemea Burunda dikinama bado sisi tunaria watwakiriye gitara tawuzigera rizimya Jesus be for life for live in our heart umugabo w'ijunja n'ijambo uwo byasavye ibitambo umuzika urenze irembo wakoze nk'umugabo nguyu munyamahoro araruhutse nguyu murwaneza aratabarutse nguyu munyaneza aratashe bukama amahoro y'Imana rurema abane nawe she's a bee wari ntore intwari ruhuka amahoro wari ntore intwari ruhuka amahoro hari ukuntu numva umutima ubuze ijambo gisobanura uko wari n'ukugiye ruhuka mu mahoro dear friend tulikupenda sana ila Mungu wetu kakupenda zaidi pumzika kwa amani namfuta chozi kushoto akulia latililika Jesus Mungu lazwe pema milele daima ulitenda mema jizu na tuacha hii dunia sote dia tunapita wewe nenda tutakukumbuka daima amina milele amina bye bye jize boy unatuacha sote njia moja nyuma yako tunakuja Tôt ou tard, n'importe quand, n'importe comment, nous devrons partir. Toi et moi, amis ou ennemis, frères ou voisins, nous devrons partir. Nous devrons partir. ibikorwa vy'Imana nibigira amakosa niyo yakuduhaye niyo ikudutwaye turizeye ko tuzohurira heza turirimbe turapa tunezerwa abajama bawe turababaye ariko turashima uko twabanye wari ntore intwari ruhuka amahoro wari ntore intwari ruhuka amahoro wari ntore intwari ruhuka amahoro wari ntore intwari
The Scrop Entertainment.